Даим дин хӀоттош Рамзан ву кху чохь, муха хӀоттош ду? Хьан бусалба дин догӀна лар ца дойту, хьан бусалба дин чӀагӀ ца дойту, хьан бусалба дин сий ца дойту. Вайцан бусалба дин дезаш, бусалба дин лара а лош, бусалба Тахана Ахьмад-Хьаьжас, Дала гӀазот къобалдойла цунна, вайна дитина долуш долу, вайна охьабиллина болуш болу некъ, дина долуш долу весет и ду-кх. Шу цу некъа тӀехь дӀадоллахь, дуьне а хир ду шу, эхарт а хир ду шу. Но я выпью этот стакан в уважение к вам. Больше не пей. Больше не пей. Кхуза хьаоьхуш болуш болу баккхийчу Ӏеламнаха, кху махкахь дуьнен чохь гӀарабевлла, кху дуьнен чохь дин сацам беш йолуш йолу Ӏеламнехан мажлиси тобано бохуш дерг хӀун ду аьлча, тахана элчан уммат кӀелхьардала цхьа некъ го шайна. ХӀокху дуьнен чохь кхин бакъ бац и цхьа некъ го шайна элчан уммат кӀелхьардала. И хӀун ду? Ахьмад-Хьаьжин некъ бу боху цара. Вай паччахьо дахьуш болуш болу некъ. Да, хьан бусалба пачхьалкх хили. Ян яц, хи яц. Хьан бусалба пачхьалкх хилча вац шу цхьа светский дон, государство йолу Чеченская республика ю. Хеда, вай халкъо бина вай выбор ю, референдум. И вай паспорт ду.